Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Dina Karisa, NPM 251401410, kelas K2. Baiklah, di sini saya akan mempraktekkan batuk efektif pada pasien. Untuk alatnya, 1 bengkok, 2 sputum, 3 pot sputum, 4 handuk kecil, 5 perlat, 6 tisu, 7 air hangat, yang ke-8 handscoon. Assalamualaikum Ibu. Perkenalkan, saya perawat Dina Karisa. Saya yang bertugas pada pagi hari ini ya Bu, dari pukul 8 sampai pukul 12 siang nanti. Dengan Ibu Dita Pramasari. Bisa sebutin tanggal lahirnya Bu? Oh sama ya Bu, dengan datanya. Gimana keadaan Ibu hari ini? Oke, baiklah Ibu kan merasa tidak nyaman. Di sini saya akan mengajarkan Ibu cara batuk efektif. Tujuannya untuk mengeluarkan dahak dari saluran pernapasan Ibu agar Ibu bernafasnya lebih nyaman. Untuk waktunya sekitar 10-15 menit ke depan. Untuk tempatnya di sini saja ya Bu. Apakah Ibu bersedia? Baiklah, jika Ibu bersedia, saya akan mempersiapkan alat terlebih dahulu ya Bu. Oke, permisi. Pertama, cuci tangan dengan 6 langkah. Lalu pasang handscoon. Bu, saya bantu ya untuk posisinya biar Ibu agak lebih nyaman. Untuk menjaga privasi Ibu, saya tutup ya tirainya. Baik, masukkan tepaknya ya Bu. Handuknya saya taruh di sini ya Bu. Baiklah Ibu, di sini saya akan mengajarkan Ibu cara teknik nafas dalam dulu ya Bu. Oke, pertama-tama Ibu tarik nafas melalui hidung, lalu keluarkan melalui mulut ya Bu. Bisa Ibu lakukan. 1, 2, 3, tarik nafas. 2. Sekali lagi Ibu, tarik nafas. 2. Apakah Ibu di sini jika Ibu merasakan ingin batuk, Ibu bisa melakukannya ya Bu dengan batuk dengan cara gitu, agar dahak yang di dalam saluran nafas itu bisa keluar ya Bu. Ya, kita ulangi lagi sekali lagi ya Bu. Tarik nafas. 2. Apakah Ibu ingin batuk? Oke. Saya dekatkan sputumnya ya Bu. Oke. Saya bantu bersihkan dulu ya Bu. Apakah Ibu ingin minum? Nih. Tindakan kita sudah selesai. Saya beresin alatnya terlebih dulu ya Bu. Cuci tangan setelah melakukan tindakan kepada pasien. Tindakan kita sudah selesai ya Bu. Bagaimana perasaan Ibu setelah kita melakukan tindakan? Oke, baiklah. Jika Ibu sudah lega, nah jika Ibu ingin merasakan batuk lagi, Ibu bisa melakukan teknik batuk efektif yang saya sudah ajarkan kepada Ibu tadi ya Bu. Nah, di sini saya sudah selesai melakukan tindakan. Saya akan kembali ke ruangan saya. Untuk nanti waktu 2 jam lagi saya akan kembali untuk memberikan Ibu obat ya Bu. Nah, jika Ibu perlu bantuan, Ibu bisa tekan bel yang di samping. Jika tidak, keluarga Ibu bisa panggil saya di ruangan keperawatan ya Bu. Oke, jika sudah selesai, apakah Ibu ingin ditanyakan? Oke, kalau tidak, saya kembali ke ruangan saya Bu. Oke,
Sekian dari saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.